Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bodoh pulang bodoh. Kawin bodoh kawin ya. Kagak beres dah. Kalau Parno udah ikut campur. Kita kudu gercep nih, Den. Ngapa sih ngapa? Ribut banget ya. Ini lur, si Parno nyerobot lahan kita. Lahan? Lahan apaan? Itu soal program kerja bebas. Oh, soal itu. Ya udah nggak apa-apa kalau dia mau bantuin lah, dan kan enak jadi kagak capek lu berdua. Tuh kan bener, opo kata nyong? Orang percaya sih. Huh. Bukan masalah capek apa kagaknya lur, tapi soal bonus yang dijanjikan gimana? Nah, itu lur. Udah tenang, kebagian semua. Yang penting bawa semua lamaran anak muda yang masih nganggur ya. Ya, dikit ini mah kebagiannya. Iya bener, Den. Emang kagak bisa, gua sama Godan doang yang mintain lur. Loh, loh, loh. Siapa kalian lagi ngatur-ngatur lurah? Udah, intinya kebagian sama rata. Yang penting satu orang kita kenain tarif 3 juta per lamaran. Wah, nyogok lur. Kalau nyogok mah duitnya duluan. Kalau ini kan dipanggil dulu baru bayar, dan lah sama aja tuh mah. Priben, ya jelas beda lah. Uang di muka sama uang belakangan. Tenang, Den, gue belain lu. Parno, mau di depan kek, mau di belakang kek, mau di samping lu juga. Kalau ujung-ujungnya duit, itu namanya nyogok, Medan. Udah gini aja, lu mau bonus gede kagak? Gimana nih, Lai? Lah, jangan nanya gua lah. Lu mau kagak? Kagak ah, gua takut digedegin sama warga. Ya udah, berarti jangan. Saya berdua nolak lur. Lah, mau nolak atau enggak, tetap lo harus jalanin tugas ngumpulin lamaran. Soalnya ini udah masuk agenda kita. Bagaimana nih, Lai? Dia nanya gua lagi. Emang kagak punya solusi lu, pala lingkaran. Yowes, gak usah munafik. Lagian, siapa sih yang kuat nolak aroma-aroma cuan? Mendingan situ ikuti saja. Soal nanti gimana, biar Pak Lurah yang tanggung jawab. Nah, iya, gue yang tanggung jawab gimana? Ya udah, gue mau. Tapi gue jujur ya, kalau nyogok. Lah jangan medet, kagak ada yang mau ntar. Ya, kagak beres ini mah. Lai, Den, kesini buruan, penting. OTW-an. Lai, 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 lah, begini amat ya hidup. Yang lain udah pada kawin, gua doang belum. Main sama siapa gua? Kalau yang sepantaran udah pada kagak ada ini. Begitulah cinta, derita tiada akhir. Ahaide. Orang mah pikir-pikirin juga ke doer. Ini malah diledek. Kebangetan badak ah. Lah, lu nya aja kagak sabaran banget. Ntar juga kalau Caca lulus tinggal ngucap lu pakai segala ngadat minta kawin. Gua alam juga kagak lu. Hehehe. Bodoh, bodoh, buruan, bodoh. Lah, buruan mau kemana lu bibir kebo? No, Caca pulang no. Caca. Caca. Kenapa bang? Angen, pengen eluk. Apaan sih bang? Udah ah, Caca mau mandi dulu. Badan Caca bau bang, baru pulang kuliah. Yelah, wangi udah caranya. Kalau abang yang nyium. Au ah. Yaudah, Caca mandi dulu ya. Yaudah, abang tungguin di sini ya. Abang pengen ngomong sama Caca sebelum mata. Banyak amat. Ya udah, ngomong aja bang. Caca tungguin kok. Udah Caca mandi aja dulu, biar abang aja yang nungguin. Ah, ntar abang ngintip lagi. Bibir abang kan jelalatan. Yelah, segala bibir jelalatan. Udah mandi dulu sono. Soalnya abang mau ngomong penting, Ca. Ya udah, tungguin ya. Mau ngomong apaan sih bang? Ca, abang. Lah, kok nangis sih bang? Abang kenapa? Awin. Awin? Apaan sih bang? Dia kagak paham. Kawin, Ca, kawin. Temen abang udah pada kawin semua. Tinggal abang doang yang masih setia nungguin Caca ini. Ya ampun bang, emang menikah harus ikut-ikutan temen ya? Menikah itu soal takdir yang kita usahakan bang, bukan yang dipaksakan karena malu. Terus Caca kagak mau kawin sama abang. Bukan gak mau bang, tapi masih banyak tugas Caca yang belum selesai. Caca anak sulung bang, Caca pengen bagiin orang tua sama adik-adik Caca dulu sebelum Caca menikah. Ya, lama itu mah. Harus berapa tahun lagi abang nungguin? Gak lama bang, kalau kita jalanin. Sekarang aja Caca udah semester akhir. Tahun ini juga Caca lulus bang. Serius? Berarti kagak lama dong. Iya, tapi kan Caca pengen kerja dulu bang, biar Caca bisa balas budi orang tua Caca. Lama kalau begitu mah. Udah nikah aja dulu, sembari kerja. Ya nikah dulu ya. Apaan sih? Sabar bang, nanti juga ada waktunya. Udah ah, Caca masih lelah bang. Ya, dialah. Baru juga ketemu, Cak. Iya, tapi Caca lelah bang. Udah ya bang, selamat malam abangku sayang. Ya, dialah. Abang masih angen ini, Neng. Nya. Gimana Natoing? Sudah menyiapkan keberanian belum? Dikata pengen sunat kali. Jadi gini pak, Toing jujur aja nih ya, Toing kagak bisa bawain banyak-banyak. Toing juga udah berunding sama orang tua Toing. Bawain apaan sih Natoing? Sebenarnya bapak nggak perlu dibawa-bawain apa-apaan. Yang penting kamu siap dan bertanggung jawab sama anak bapak. Itu udah lebih dari cukup, Ing. Iya Toing paham pak, tapi anggap aja buat syarat biar kayak orang-orang pak. Tahu sendiri mulut tetangga kejam-kejam banget. Ntar Toing disangka nikah modal kolor kendor doang lagi. Hihihi, mau kondor dong. Ya udah, bapak ikut kamu aja dah. Gimana maunya? Yang penting sah. Emang kapan mau ngelamar aku, Bang? Wih lah, agak sabar bet Romana. Tenang aja Bel, minggu-minggu ini orang tua bang pasti kemari buat negosiasi. Negosiasi. Ya udah, bapak tunggu niat baik kamu, Ing. Tapi sebelumnya maaf ini pak, bisa kali masuk dulu ke kamar. Di parah, Bapak diusir. Iya bapak paham. Tapi ingat, belum muhrim ya. Ya udah, bapak masuk dulu dah. Akhirnya masa yang ditunggu-tunggu akan segera tiba Bel. Abang masih nggak nyangka kalau kita bakalan bener-bener lanjut ke jenjang pernikahan. Semua berkat takdir yang kita usahakan, Bang. Dan berkat doa-doa kita dan orang-orang terdekat kita. Iya Bel, nyium dikit boleh kali ya buat DP. Emang aku barang kreditan apa bisa di DP-in? Sabar ya, Bang. Nanti juga ada saatnya ciuman dan pelukan aku tiap hari buat abang rasain. Jadi kagak sabar abang. Wadidaw. Buset, apaan itu? Tikus. Kucing. Kawin bodoh kawin. Ya kawinnya. Bodoh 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 kawin.